sí. Los modelos de la horda siguen siendo espantosos. Ah, ¿vos viste lo que va a hacer? Porque todavía no creo que todavía no lo sacaron. Ahora son Pero espantosos y el, detallados. sí, pero el boceto que mostraron de lo que va a ser el elfo de sangre, mamita, pero recontra hiper mega putazo 3000 boludo. ¿Sí? Dios mío. Es como que Claro. vos te creas un Justin Bieber, digamos. Es como para crearte a Justin Bieber en la horda, boludo. Y Qué bueno, asco. Justin Bieber es sordo, boludo. Sí, te lo Eso, regalo. eso no cabe. Te lo regalo para la horda. Llévatelo. Yo no lo quiero. Qué bárbaro, Llévate. boludo. Yo pensé que no le iban a retocar el elfo, porque ya. El elfo de sangre, no. No, no le van a retocar. Los orcos quedaron más espantosos que de costumbre. No, pues está bien, porque el orco no es que. Debe ser un pedo de mierda. Claro, o sea, en realidad cuanto más feo, más real. Sí, sí, obvio. El Está. orco, el troll, ¿me Pero entendés? pasa que, claro, los bichos de la horda son espantosos Claro, por directamente. eso, Ahora, no tenés que. ¿ustedes vieron las trolas? Tienen como verrugas, es un asco. Sí, son horribles. O sea, los trolls ya pasaron de ser un bicho feo a ser un bicho desagradable directamente. Sí, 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 definitivamente. Todas las porristas a Noob Hill. ¿Dónde está Nia? Nia, Claro, Nia, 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 no te estoy buscando en el party. después de Noob Master. Acá estoy. Claro, porque ahora no estoy al principio, Sí, estoy más adelante. Seiba linda pusieron. Y, y no me agiten porque voy. Sí, ¿no? No me agiten porque voy. Yo, como quieran, ¿eh? ¿Quieren más linda? Y vamos. Bueno, vamos a ver si van. Vamos a ver si se meten un par, nos meten. Vamos arriba, se va la retri, Yo tuve mis momentos de para retri. Llegué a ser RBG con ese bicho, ¿no? Ah, bueno, tranca. Tiene 1300 de rating. Ahí, Ah, boludo. está bajito, pero está. Pero, o sea, para ser un alt, Ujú. Está full orgulloso, ojo. Pero no pica. uno Eh, tira Valinda, Valinda hace petes, Drektar hace pajas. Ahí se metió uno, ahí se metieron dos, tres y voy. Eso, sí. Va linda, va linda. Bueno, mirá quién llegó. Vamos arriba. Mira quién llegó, viejo. Están todos en el horno, ¿Qué boludo. dice, va linda? Bueno, yo me voy a tirar esto por acá. Ya. Ah, hay un monje que es igualito a Noob Master, boludo. Mirá este. Este de acá. ¿Sí? Sí, Es igualito, boludo. el mismo peinado, sí. Me estoy durmiendo. Sí, ¿no? Vamos, loco, ¿dónde está la verdura? La Eh, verdura, ¿dónde está? La chivo, chivo. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Lo fui a buscar, boludo. Quédate acá, papá, ¿qué haces? Bueno, ¿Qué vamos. te crees? Acuérdense de hacerle foco a Valinda. Para atacar lo que ataca Valinda. Uh, Mirá cómo se me fue afuera el hijo de perra ese. Raptor espiritual tiene uno, nada que hacer con el come, al lado del come. ¿A qué? Raptor espiritual. Pero arranca con el raptor espiritual ese. Ya sos mugriento, ¿no? Es que. ¿Qué pasó? No se muere nadie, Y no, el no muerto este fue, listo. Ahora, no muerto, ahora está Sí, muerto. sí, muerto. Ahí va. Sí, muerto. Claro. Claro. Genial.
¿Este qué le pasa? ¿Qué? Mirá. Carajo, me liquidaron. Estaba afuera. No. Sí, bueno, no sé por qué no se activaba el escudo. Te me fuiste, no vale. Yo que quería que no se me muera nadie. Te cebaste, amigo. Sí, sí. Bueno, van a empezar a venir todos, Bueno, bien, esa es bien. ¿Y ya está eso o siguen viniendo? No, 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 sigue, sí, sigue, sí. sigue, sigue la Siguen, fiesta. siguen. Pablo se está haciendo una fiesta. Y le están todos pegando un paladín que yo lo estoy curando, pero hace como una hora más o menos, y el tipo le siguen pegando. Muac, muac, muac. Sacaron a Valinda. Pero me parece que si sale. No, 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 no. No, yo vine a hacer esto, mirá. Wop. ¿Qué va? ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa, Gordis? Sí, carajo. Bueno, mérito para la horda. Casi te matan. Casi. Cerca, pero no hay cigarro. Vamos al fondo. Amor. Está todo tomado. Ah, bien al fondo hay que ir. Atrás de Sí, todo. Y Sí, sí, sí. y sí. Bien, bien. Al fondo. Oh, mi máquina es rara, boludo. Si vos le subís los gráficos al mango, al WoW, te anda bien, pero se ve medio feo, boludo. Si le bajás los gráficos, se ve bárbaro. No entiendo. Y Se ve mejor si le bajás los gráficos. es raro. Salado. Bueno, alto wipe, ¿no, Alinga? Sí. Y sí, sí, un brindis. ¿Qué pasa acá? Ah, ¿los quieren dejar salir acá? ¿Eh? Sí, sí, tienes razón. Sa- Hay que Tienes dejar de razón. construir. Sí, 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 sí. Bueno, ¿a cuál? ¿Qué torre vamos? Y no Sur. sé. Vamos sur, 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 sur. Sur, bueno. Ah, jaja, jaja, jaja. Ese guarda. ¿no? No, papá. Permiso. Filotormenta, filotormenta, filotormenta Ah. y filotormenta. ¿Qué pasa? Claro, qué macho. Un filo tormento. Wow, boludo. Tengo un pícaro acá. Tirá una bengala para donde estoy yo. Ahí la tenés. Está por acá el salame. Zaped. El peluca Zaped. Ah, tuvo que salir, lo sacaste. Ah, está. Carbón. Con otra bengala, amigo. Listo, mía. Listo. Vamos a la otra. vámonos. Próxima torre, señores. Ah, ya es nuestra. Ah, ya lo recuperaron. Bueno, a Piedrogal, muchachos. Vamos a sacar Vamos. este cementerio. No veo por qué lo tienen que tener. Y bueno, ese no, el otro se lo podemos dejar. ¿Qué hacemos? ¿Le sacamos el cementerio o no? Bueno, el Turtle ya lo están haciendo de todas formas, así que la verdadera fiesta está más adelante. Bueno, Están capturando el sur, Búnker Sur. Y el otro ya lo recuperamos, el Piedrogal. debe ser el pícaro este que Pero me a mí- pregunta.
Vamos, Subí, boludo. Dale. estoy intentando. Ahí va. Estaba intentando dar clic. Ah, el pícaro. Picarón. Ahora que salimos de ahí vamos a recuperar las minas. Bien. Están capturando el norte. Sí, Vamos con el Juan. dale. Viejo y querido dúo, boludo. No cabe nada acá. ¿Está en el norte? Sí, estamos recuperando el norte. Norte es nuestro. Listo. ¿Qué onda sur? Nuestro, nuestro. Listo. Ya Debe está. ser un pícaro que anda con la vuelta. Arriba, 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 vamos. ¿Cierto? Ah, ¿Dónde está? ¿Te sapeó? ah, ya. Ah, Pará. Se me muere este gil, mirá. ¿Dónde andan, che? Estamos tomando el cementerio de nosotros, el último. sí. Bueno, ok. Arriba. Vamos. Un master. Están capturando. Ah, ya me chupo otro. Vamos. Vamos a seguir. Está ahí gente. ¿Para dónde Sí, están yendo? Estamos bajando ahora. Vamos a andar. estamos cerca de Argelia. Bueno, ahí voy. Ah, bueno, buen provecho. Gracias. ¿Y las hordas? ¿Dónde está la horda? Dale, vos, somos dos, ¿qué onda? Ah, mira, acabo de revisar abajo de mi chancleta. Ahí está la verdad. Dale, vos, somos dos, ¿qué? ¿Nos animan? Situación, lugar, ¿dónde andan? Estamos yendo. TP. Eso mismo. Vamos por tomar punta. Oh, Tole, tole, sí, señor. Y para que me bajo acá, Dejame acá que me quedo bien. ¿Qué? ¿Hay quilombo y me lo estoy perdiendo? No, hay el quilombo y te lo estás perdiendo. En el cementerio Sí. Sangre y Hielo, ¿no? No, en punta. Ahí voy, ahí voy, ahí voy, ahí voy. Desarme nomás, amigo. Está medio como que se están yendo para atrás. No, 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 no te vas a morir. Ay, se murió. ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Bueno, acá estamos. Ah, están metidos en la torre de la punta, están desde ahí, muy bueno. Bueno, a ver, lechuzón, arranquemos por vos. ¿Dónde están? Me está pegando un monje, me la resuda, boludo. Bueno, vamos a mandar a este rápido a casa. Me molesta. ¿Qué pasa que no te baja la vida vos? Y debe tener agujeros. No, ya está normal.
¿Sí? ¿Tenemos punta? Sí, vamos, carajo. Con todo lo que era le sacamos la punta, muy bien. Mirá si tenían gente, Sin embargo, está, le sacamos punta. Gente. Sí, bueno, es costumbre. Ah, qué cagón que sos. ¿Qué pasó, forro? Me comiste doblada, picarón, puto. Bueno, me dice en instinto que debe haber quilombo en el cementerio y claramente lo hay. Sí, Pero, obviamente. sí, sí. Qué lindo que está esto, ¿eh? Vamos poniendo las cosas por acá. Vamos a tirar para salvar Se acá. mataría que le haga target algo que no sea una mascota o algo de eso. Ahí va. Uy, ¿para qué? Ezequiel se metió en el medio del quilombo, pero con un Porque zarpe tiene bárbaro. aguante, boludo. El aguante es así. Si querés mariconear, hacete un horda. O sea, la alianza vas al frente, boludo. Pero sabe. Es mucho para vos, troll. ¿Qué va a hacer? Bueno, un elfo de sangre, ¿eh? A morir. Qué bueno el troll que estoy tarjeteando con anteojos, boludo. Grande. Mm, Muy gracioso. no, se me murió uno. Se mueve mucho, che, este. No, no me gusta. No, no te alejes de tu Heller, no te alejes de tu Heller, te morís y te moriste. Yo te dije, no te alejes de tu Heller. Se están bursteando ese. Sí, no me digas. Tan raro, man. Qué cagón que son. Son Mm, boludos y no tenés huevo. El come está comiendo como si saliera del campo de concentración, ¿viste? Y que recién ahora, hace tiempo que no come a... Por eso, por eso. ¿Qué te pensaste? ¿Que ibas a matar al paladín? Estás muy equivocado. Uy, qué difícil que está este. No me lo recargaron. A ver, ¿a quién es el Heller? Vamos a darle al Heller. Me vas para atrás, boludo. No jodas. ¿Dónde está el que tengo?
¿Ya lo mandamos para adentro? Ujú. Sí, señor. Bien, bien ahí. Bueno, yo sí me veo corriendo. Ahora, ¿dónde está mi mascota? Al lado mío, vos buscame a mí. No sé dónde está. Al lado del comedor. ¿Qué están haciendo estos tipos? Salen despavoridos para cualquier lado, boludo. No. Bueno, a ver. Esto me gusta. A mí también. Vamos a hacer así, tiramos esto acá. Tiramos la imagen por acá. Y está pronto. Sí, con ese reflejo. Ahí va. Otra vez vos. Acá atrás están los healers, che. Detrás del todo. Habría que darles una limpiadita. Mm, bueno, ese está muy boy. Y el ¿Dónde Pablo. están? Como quien quiere entrar para vos, más o menos. ¿Pero qué? ¿No hay más nadie? ¿Solo nosotros? No, acá hay un Ali. No, no. Ay, me movieron, la puta madre. Se gastaron, se gastaron todito y no te pudieron matar. Cerca. Putos. Opa, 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 opa. Le pegan al cazador. No, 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 Estos miedos del orto duran 5 años, boludo. No lo mueve la mano a la mujer. ¿Qué es esto? No jodas. ¿Qué son estos? Chamán Lobo G. ¿De dónde salió esto? ¿Mm? Estos chamanes de nivel 88. No sé. Están todos acá atrás con el cementerio, boludo. Desarme masivo. Me escapo de eso. Cabrón.
¿Estás en el puente ese? No. Ahora sí. Ah, ya te vi, ya te vi. Ya te vi. Yo estoy en el puente. No. Bien. No, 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 venía acá, ya vi. No, se medio. Ya, sin girar. Parece que no quedó nadie, ¿no? Voy a poner el estandarte medio acá. Pronto el estandarte de la alianza ahí. Bueno, creo que Oh. fue. Bueno, pero qué sé yo. Si matan 420 nos empatan. Tranqui. Ah, sí, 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 ya los están matando. Tienen chance, vos. Ay, casi mataba a uno. 19 te llevaste, hijo de puta. Bien, amigo, bien ahí. 19, boludo. Salí segundo en daño total. A ver, no. Sí, Bien. sí, bueno, está. Yo salí primero de curación. Ah, va. Esa es la posta, loco. Bueno, nada mal. Va, igual. Estoy haciendo cualquiera. Desafío. Pasa que estoy tratando de acostumbrarme todavía a la rotación. Medio compleja para mí. Muy bien, boludo.